Hoeraʻa tīaʻi-rahi-hia i te feiā mātaʻitaʻi, te vaʻa ono nā te mau tāne. Te pupu ʻāmui arataʻihia e Manariʻi Flores tei matara ʻoiʻoi, e tae roa i te ʻōtuʻe nō Pōʻararua. Roʻohia atu e Shelvaʻa, piti atoʻa ra pupu. Shelvaʻa i mua i te faʻaʻohuraʻa poito, Shelvaʻa i mua e tae roa i te hopeʻa, hapeʻahia hoʻi e vaʻa tauʻati, mea tāʻutu nō te ʻohipa i te rēraʻa. Faʻaroʻo noa e te faʻaueraʻa a te kapitene. Mai terā noa e mātou, ʻa peʻe noa e ana. Faʻaroʻo noa faʻaueraʻa, ʻore ʻoa, ʻore ʻoa. Hoeraʻa nā te feiā ʻāpī, e rave rahi tō te mau motu ātea i ʻāmui mai, hau roa atu nō te tuhaʻa teina tamaroa, noa atu tō rātou faito matahiti pāpū te hoe, e rave nō te faʻaʻohuraʻa i te poito ra, e piti vaʻa nō reira te matara mai, nā mua ʻo Havaiʻi, te tāpū te reni tāpaeraʻa, haere mai ai te toa marama. E tē nā ʻō ra i teie ʻaito iti ē, e aho ʻāpī terā nō mātou, nō te mea ʻaita paʻi mātou i pinepine i te faʻatītīhemo o te mau pupu maitaʻi mai teie i ʻitehia nei i ʻō nei. I ʻō, tei raro i te faito, ʻoaʻoa roa mātou. Vaʻa toru, nā te mau vahine, taime e huru pūai mai ai te ua. Tārere hōʻē noa te mau pupu, ʻauʻau ia Teva. Teva, ʻo tei mau mai nā te tiʻaraʻa mātāmua e piti. Haere mai ai te pupu mātuatua vahine a Ruahatu. E mea māuruuru noa tā mātou hoeraʻa, terā hoʻi i te mātou e ʻua hinaʻatea mātou tō mua, ʻaita tō mātou e hinaʻaro tāpapa ʻaore rā mea, ʻāpō noa mātou terā vaʻa i muri e paʻi haere i mua, terā ia, tāpeʻapeʻa riʻi e paʻi, tūreʻireʻi, tāpae e tiʻaraʻa piti, mea maitaʻi roa. Fātata hōʻē ā tereraʻa nō te hoeraʻa vaʻa ono, Ruahatu te pupu onoono roa i pīhaʻi iho te mau vahine nō Teva. Hoeraʻa ʻo tei ʻite atoʻahia e te ʻaravihi o te pupu Pūeu Nui, nā reira ʻo Timoʻo Pete e ʻo Vairaʻo. Taime faʻahoʻiraʻa ʻo Teva te revaraʻa, e ʻaita noa ʻo ʻahau. Hau te pae matahiti te pupu arataʻihia e Hinatea Bernardino, te haru noa ra te tiʻaraʻa pupu maitaʻi roa nō te heiva. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.